Difu Town Committee kilik ang thek ang ton ki paklang Japan kalakha sai padupon bomlo. Hamren Town Committee kilik ang ton pen BJP ke hai. Dongkamukam Town Committee kilik along BJP long pli lepen Congress ilong ke hai dun. Harukat Town Committee ang kang ward phong bong pen BJP atum long thom long ke hai. ASTC pen Karbi ang long kang pikang kir ke phalong hamren along ta song thomatum ing tangrau pen kachi song dun Japan ke pangda. Kardom Karbi prime time along penili birabon kropi nang bir tang ton pen archik tha. Karbi along a MP difurong supi ke chari Japan. Difutan Committee kilik ang thek ar koini phai kep arni ada por pioneer kep a por pen kalaka pangcheng ponsi. Ki hai kere mang thek ke paklang pona birda pheran ke atum pen kadni sosa hemalong birda na pali. Difurong supi along kadukawe pen ward crepli ando ward crepli along vote kalaka hapon ateng pen ke hai ang thek ke klang lake ward number 1 along BJP pen Harathon Ghosh 1195 a vote pen ke hai ward number 2 along ta BJP Pratibha Das 1038 a vote pen ke hai la pen bangso award along Congress 1000 a vote longdun ward number 3 along BJP pen Digon Togogoi 1420 a vote ward number 4 along BJP pen Sadhana Rong PP 1280 a vote pen ke hai ward number 5 along recounting padopon thusi BJP pen Samson Terang ke hai ward number 6 along BJP pen Minu Teron P 669 vote ward number 7 along BJP pen Mirati Sopi ward number 8 along National Party atum pen mute independent candidate RDK Domunaga Jok Rustom Tobi 667 a vote pen kilik ke hai biota ke to apor hut anke non prejam award bah kala khasai padobomlang কংগ্রেসের দখলত থাকিল এতিয়া সেই গোটেইখিনি বস্তুৱে প্ৰতিশ্ৰুতিবদ্ধ এক বছৰৰ ভিতৰত গোটেইখিনি যেনেকৈ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ আমি সামৰি ওলাম এইটো আমাৰ ঐক্যভাৱে আমি চিন্তা কৰি নামিছিলোঁ এই লক্ষণবোৰ আমি 15 বছৰ ভেটি যে ভাঙিব পাৰিছোঁ এইটো এটা ডাঙৰ ৰাইজৰ প্ৰতি সঁহাৰি জনালোঁ আৰু আবেদন ৰাখিছোঁ ৰাইজৰ প্ৰতি যে কিবা অসুবিধা থাকিব পাৰে বা কিবা যদি ট্ৰাবলছ ফিল কৰে আহিব লাগে ক'ব লাগে ফুল কাম কাজ সব বস্তু একেলগে একজোট হৈ কাম কৰি ডেভেলপমেণ্টৰ ফালে আগবাঢ়ি যাব West Karbi along MP Hamren rong supi ke chari pon Japan bang phukilik ang thek ar koni phai ke ani kalakha pen ang thek ke klang biota pherang ke hundor kropen birtan nang pale Hamren kadukoi wat troxy ando laswang bong pen bang phuki thura tumlake BJP pen bang troxy Indian National Congress pen bang troxy la pen ASTC pen bang trox adapor pioneer cap pen Karbi anglong Autonomous Council Hamren branch secretariat along vote kalakha ponang thek lake kadukawe wat troxy tami BJP seat ing tangrak a vote pen hai ponlo Hamren Town Committee vote kalakha pen ke hayatum ang thek lake ward number 1 pen BJP Basateron 956 ward number 2 BJP Longkendra Hanse 599 ward number 3 BJP Birentriso 810 ward number 4 BJP Lahore Singh Crow 467 ward number 5 BJP Dilip Hanse 525 ward number 6 BJP Purnima Hanse P 699 lepen ward number 7 BJP Het Singh Rongphar 930 a vote pen ke hai Parti agak kuliram rohang penceng lok la pendak urun terang penceng lok alang le tumba same nilipan parti ti kena tipen napa non ponchuru lo la pen kadu we Karbi selang dorat phan same nili churu je labang so por non kadu we dame BJP phan ke kroi pe la pen kaching thura long ke kroi dun pe thek pon nili suri suri ka dom pe si nili rara phan kopima ward number 2 arlo mare town arlo koson ma rara phan paching thoria phan rara pen tum pen chingru pe chingwai sar pen priority base pen kololo ma kenang sot ke claim pan ponji phan chichak pen rara tum pen chingki chingwai pen se ne phan bhuna pe joglo na pen ailo pen ningarong pe lo li ward number 2 ara phan suri suri ka dom ningarong pen pajalo ka dom kadu gawe da Karbi anglong Autonomous Council IEM CM la pen MLA la pen West Karbi anglong district president la pen secretary pendang lok mohila
morcha lapen tauna long mohila morcha pendang lok kadu kawe nang chirap nang chitu dun pen sinili pini ward number 6 along penili hai ponik den lo pini ni ward number 3 along pen ka hai pondara banke jenili tum banke isilil tuma MSC agai mate EM mol sing timung sara ka hai bang penana development kam claim pon lo la pen ge rong to kanu pen ge chenglok apir the tha ka sona development da claim pon phik hala so true pen si la pen ge nili me thang mata penaan ani ka nili town committee long do pen sitame nili water long kon ma scheme na kele hal hai scheme apu thak bang ta nili bang jo phan sitame nili arjuje pin pen kam claim pon pe la pen ge nili me thang mata claim cle rong sor lok si kapai chok claim hala so pu thak si pinia bang ke nili phan me sen pe avut nang pe hai borlo lagi keduk kabe nili water long la pias hinyang bong ta participant ta nili ninge teng si dam for attack lo athei bangai la nil tum ki claim ke dam kachupiduk Bharatiya Janata Party la participant ka ninge la central government la pen state government da kachari bom jitu council ta BP government ke duko ko join si keduk kabe la so join pen development ta anso si ki claim कि मे के ठेगलों का जॉइन नहीं बंग सिपिनी लपान मने हमरे न लोंग ला वार्ड प्रॉक्सी का मेन तो बीपी से है नीली कद्दू को वे फंटा दक ला नीली वार्ड लोंग ला पिया सीनियर वार्ड तुम ता मेन नीली खाना चिराप की तो दोनों पॉट बंग के नीली अथांग सी नीली भारतीय जनता पार्टी आहिम पे सूर्य का डोम पे जिलो निफ्रांग gitu के बंगिलान ता मेन नीली आन सुसे अकेराप कपी जी फंसी नीली निगा क्लोंग ला वार्ड नंबर 1 पेन के हाइडन अजयने के लाहेलो ये तुम बीपीआर सरकार मते बीपीआर संजाब फोटो नरेंद्र मोदी पेंचेंलो अमित शाह पेंचेंलो दाग आसाम लोंग सर्वनंद सिनवाल पेंचेंलो कार्बी लोंग आसीएम अकेहाई तुरियाम रंगहांग मापेन लोकल एमसी मते ईएम मोलसिंग तिमुंग मापेन सोचेंग एमसी मते ईएम गुचिंगटन केहाई लापेन डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट रूम तेरा के हाई अलांग तुम का दो वे के क्लेम दाम मिशन तेरा जॉक्सी नसे लहोया लोकल कमिटी अतुम ना चिराब इतु पेन दबे दाग बा के अकी में थे कोनो लापेन दाग वीएलसी क्रीसी दो ला वीएलसी क्रीसी अकॉर्डिंग तुम तमे मिशन पेन अलांग तुम क्लेम के दाम थांग ची पुपे पिन पेन पार्टी हाई नहीं पु रसो चुपी दु पेन अजॉक्सी पिनी वार्ड नंबर 1 लो मुसने बीपीआर के ने मिशन पेन हाई कोनो कुसिनी भी रार फाना में निंगा क्लों पेन हमरन टाउन कमिटी नॉन किली के डाके वाट रॉक्सी तानी तुम पार्टी बीजेपी से हाय देलो थे डाकरा तुम के कचलार अपन काचिंग थुर से नेंग हां अपन रा तुम के मांग का पिचु ये फांसी नॉन के बीजेपी पेन के मांग सो काम का दो वे का पिचु ये फांसी नॉन के राला तुम माथा से पिनी टाउन कमिटी के लिख तासे आंग थेकलो तासे रा तुम माथा मा रा तुम माथा नंग पो बा कदवे माथा नंग पो हमरन ना टाउन रा तुम ता माने कचलार अपन काचिंग थुर नेंग हां लापेन हेम्ब्रेक फरमान आंजो से के लोंग ये फार्मेसी डाके तुम नॉन बीजेपी फाने निंगे थे के क्लेम पन अनि कांग साम पसे पिनी के मारबत सीपेन थोक्सियान ता पाइ देलो तासे अदे फंटा रात फंटा चोरोलो अदे फंटा को बांग तुजी चिंग थुर पनजे फान इसिबे तेजा कोंग के दुथि फानसे रात फान अदे फंटा निली चुनिंगरि पनथुलो बुकोजन टाउन कमिटी के चरी पंजे फान आरकोनी फाइ केप आनी आदापुर फाइनर केप अपर पेन कलाखा के पांगचेंग पनसी केरेम के हाय आंगथे के पकलांग पन बिउटा फेरंग के आनंदरा बुकोजन पेन बिउटा नापली आदापुर फाइनर केप अपर पेन बुकोजन टाउन कमिटी की लिगलों के हाई केरेम आंगथेक पकलांग पनलो वोट कलखा आतेक पेन आंगथेक के लों पनलके वार्ड नंबर 1 अलों दीपंकर गोगोई कांग्रेस 814 अ वोट पेन के हाई वार्ड नंबर 2 अलों मीना दास बीजेपी 519 अ वोट वार्ड नंबर 3 पेन बबुल दास बीजेपी 1105 अ वोट वार्ड नंबर 4 अलों राजत दास बीजेपी 751 वोट वार्ड नंबर 5 अलों विनोद कुमार शाह बीजेपी 489 वार्ड नंबर 6 along Rajiv Bardhan BJP 1137 a vote lapen वार्ड नंबर 7 along Sundaring T BJP 765 a vote pen ke hai West Karbi along dongkamukam town committee kilik ang thek arkoni phai kep ani adapur phainer kep apor pen kelekha pangcheng ponsi ani kang sam por phai chokra minute crep ho poran kalakha ang thek ke paklang pon abiota pherang ke pen biota nang pali Dongkamukam Town Committee kilik ang thek lake BJP asong atupen ward number 1 2 3 4 lapen 5 along kilik chipahay pon lapen Congress pen inut haidun kilik along ke haidun atuma men lake ward number 1 along BJP pen Ren Singh Timo 948 a vote pen ke hai ward number 2 along Tilisram Ronghang BJP 721 vote ward number 3 along D2 Derang BJP 527 vote
Ward number 4 along Serlongki Bay BJP 747 vote lapen Ward number 5 along Lulit Tokbi Congress 526 vote pen ke hai Paknia vote pen BJP candidate Joel Tokbi Keremdun Ini cuma ini pencamat hakon de kedan kuara bang senai nomor 2 tijunana nomor 3 lapen me street light lo me lo current ki lili nama sido papile lapo us to power. It is because of our honorable CM sir, of his development mantra, that the people have faith in him, that he will take Dongkamukam and Karbi Anglong as a whole towards a new part of to a new part of development and change will dawn in Karbi Anglong. Kabi BJP itu ada dapat kami kehai kardom apa celo kardom tapi non nilitung rat nakang kompensi pinyani nilitung haipon lo wat pilong ta haipon lo jasi kecing si nili nilitung awat ambil mata dongkam mukam la wat pongkang stame nilitung kecing si tuar punanama tuar kahinudulang lapen lang humusat hewi tundak apyong lang bang pitsi stame kadure dulu laso lang quality bang pawi palitum body pompo kehai ni garong piglo rasul kehai long abang ke nilong mane munit nang kacirap sutu bang do lasi dak ward nomor 1 along Congress pen BJP si patulo lasi nili 516 pen lead eno la pen total votes nili 948 long lasi aprang si nili dak ward nomor 1 voters mate voting yet tumhan surya kadam pajir lo Dongkamukam Town Committee election ebar 82.67% voter তেখেতসকলে ভোটদান কৰিছে আৰু আজি ভোট গণনাত মুঠতে টোটেল বিজেপি সকলে 4খন আসন দখল কৰিবলৈ সম্ভৱ হৈছে আৰু লগতে এখন আসন দখল কৰিছে ৱাৰ্ড নম্বৰ 5 ৰ পৰা মানে ললিত সিং টকবিয়ে আৰু মই কেণ্ডিডেট সকলৰ নাম ক'ব বিচাৰিছো ৰেনসিং টকবি বিজেপি তেখেতে ৱাৰ্ড নম্বৰ 1 ৰ পৰা বিজয় সাব্যস্ত কৰিছে আৰু তেলিসৰাম ৰংহাং তেখেতে ৱাৰ্ড নম্বৰ 2 ৰ পৰা বিজেপি কেণ্ডিডেট হিচাপে বিজয় সাব্যস্ত কৰিছে আৰু লগতে জিতু তেৰাং বিজেপি কেণ্ডিডেট তেখেতে ৱাৰ্ড নম্বৰ 3 ৰ পৰা বিজয় সাব্যস্ত লাভ কৰিছে আৰু লগতে চেৰলংকি বে বিজেপি কেণ্ডিডেট ৱাৰ্ড নম্বৰ 4 ৰ পৰা তেওঁ জয়লাভ কৰিছে আৰু লগতে ললিত সিং টকবি তেখেত আইএনসি কেণ্ডিডেট তেখেতে ৱাৰ্ড নম্বৰ 5 ৰ পৰা বিজয় সাব্যস্ত লাভ কৰিছে আৰু ৱাৰ্ড নম্বৰ 5 ৰ প্ৰথম ৰাউণ্ডত কাউন্টিংত মাত্ৰ 2 ভোটৰ ব্যৱধানত মানে ললিত সিং টকবিয়ে মানে অগ্ৰসৰ লাভ কৰিছিল আৰু অৱশেষত মানে দ্বিতীয়জন ব্যক্তি তেখেতে এটা পুনৰ ৰিকাউন্টিংৰ বাবে আবেদন কৰাৰ বাবে আমি ৰিকাউন্টিংৰ বাবে একসেপ্ট কৰিছিলোঁ আৰু লগে লগে আমি ৰিকাউন্টিং এজ পাৰ ৰুলৰ মতে আমি ৰিকাউন্টিং আৰম্ভ কৰিছোঁ আৰু ৰিকাউন্টিংৰ ফলাফল হিচাপে পুনৰ আমি একেটা ভোটৰ ব্যৱধান পোৱাৰ বাবে ললিত সিং টকবিক আমি বিজয় হিচাপে মানে ঘোষণা কৰোঁ Dokmuka town ang kang kadokowe pen ward trok ando ward trok ang bong pen ward number 1 along Rebecca Intipi ward number 2 along pen Chintu Chanda ward number 3 pen Prahalat Timung ward number 4 pen Biren Singh Teron ward number 5 pen Rup Singh Tokbi pen ward number 6 pen ke Sarlong ki tiswalang litum pen si Nona Phong Dokmuka town committee kilik along BJP pen Arj Abdun si Dokmuka town committee ang hoy chipalong dun lo Bangsuang bong pen ward number 4 pen Karj Abduna Bangphu Biren Singh Teron alang li pen si ke ongnaya vote ke chipalong dun lo Alang litum pen haidet pen dokmuka town ang kang armu chejeng pen mithanga sa hemalongan nang chington pen dagamat si ke hai tumapan kar chwa mai ta padopon kar chwa mai long em lun sing teron lang tuk timung long sing tokbi khogen tiso chandra ingtia tum chutong dun kar chwa mai long em teron alang li pen lam thike jai pon ke nilitum BJP asong pen kachetoy dun ateng pen ward chok alokta BJP ke haila pajok niliphan ke ansu sisi jakong ke the long pon thulo lasidak dokmuka town committee ang kang ratum aning ke hanga tengpen nili claim pivek po pasirat angno lamchak chipitekang
Bukulia Town Committee election ang thek arkoni phai ke barni lakha ponsi ke hayang thek paklang pon tanglo. Bukulia Town Committee kilik along ang ton pen BJP tum ke haya biota pherang ke pen kat ni sosa hemalong biota nang pale. Bukulia Town Committee kilik along ang ton pen BJP ke hay. Labang so kilik along ke hay dun abang phubang phiat tum lake ward number 1 along Hemsing Teron BJP 750 vote. Ward number 2 pen Minika Intipi BJP 621 vote. Ward number 3 pen Gautam Banik BJP 938 vote. Ward number 4 pen Anita Saikia BJP 752 vote. Ward number 5 pen Pranjal Sharma BJP 522 vote. Ward number 6 pen Raju Terak BJP 455 vote. Lapen ward number 7 pen Bijoy Hanse BJP 418 vote pen ke hai. Lapen Langhin Town Committee kilik ang thek lake ward number 1 pen Khogen Daimari BJP, ward number 2 pen Komal Brahma BJP, ward number 3 pen Deveshwar Hazarika BJP, ward number 4 pen Bilasor Bora Independent, ward number 5 pen Thaneshwar Basumutari BJP, lapen ward number 6 pen Ripen Daimari BJP. Langhin Town Committee kilik along BJP pen ward 4 pen Independent pen Inut. Nomalam Sopor Panbir Tamo Intaponik Sinang. Please tap in Rose Gold, a newly opened beauty parlor, one step to the world of fashion. All kind of facilities are available here, such as hair spa, bleaching, makeup, pedicure and manicure, hair perming, straightening, body spa, facial, threading, waxing, etc. For more information, please contact 6001-863-460. Rose Gold, a newly opened beauty parlor, first floor, Cakes Legacy Building, Main Market, Diffu. Aturkimi Academy, Diffu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Aturkimi Academy, Diffu, Rukasan, Amlapati, Diffu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Aturkimi Society. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kejun alang Karbi alam, Theso alam, Kecho ajam tu, Tharmit aduk, Thelua kreng, Chitronola, Ukthor pen chenglok ong dung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dhinamo people third biotalo wangsalo. Harwakha Town Committee election are koini phai kep arni ang thek ke paklang pona biota phirang ke pen katni sosa hemalong biota nang pale. Harwakha Town Committee kilik ang thek lake ward number 1 along Pratap Hendikoi BJP, ward number 2 pen Raghunath Das Congress, ward number 3 pen Ramesh Kemprai BJP, ward number 4 along Sajal Dev BJP, lepen ward number 5 along Mimit Khaklauri Independent. ৰাইজে মোক আশীৰ্বাদ দি আৰু মোৰ লগত সহযোগ কৰি মোক আজি 1 নম্বৰ ৱাৰ্ডৰ পৰা জয়ী কৰালে। তাৰ বাবে মোৰ 1 নম্বৰ ৱাৰ্ডৰ সকলো বাকীক মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। ভাল লাগিছে, ৰাইজে মোক যথেষ্ট সহায় দিলে। কিমানটা ভোট পাইছে আপুনি? মই 613টা ভোট পাইছোঁ। কাক পৰাস্ত কৰিছে? অশোক হাছলু কংগ্ৰেছৰ প্ৰভাৱী নেতা আছিলে, নেতা বুলি ক'ব লাগিব। বিগত প্ৰায় 10-15 বছৰ সি নিজেই ৱাৰ্ড কমিশ্যন হৈ আছিলে আৰু লগতে ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট হৈ আছিলে। মই তেখেতক এইবাৰ মই পৰাস্ত কৰিব সক্ষম। মই নিজে পোনপ্ৰথম মই নিজৰ ৱাৰ্ড 3 নম্বৰটো মই প্ৰাধান্য দিম। লগতে আমাৰ 3 নম্বৰত বহুতো অসুবিধা আছে,
ইয়াত বিশেষকৈ মোৰ ধৰক ফুটপাথৰ কথা আছে কিছুমান আধাৰৰ মানুহে বানপানী হ'লে কষ্ট পায় লগতে কিছুমান গলিবিলাক এতিয়াও বাকী আছে সেইখিনি মই চাম টাউনৰ ভিতৰত হাওড়াত টাউন কমিটি ইলেকশ্যন 2018-19 আমাৰ ইয়াত ইলেকশ্যন ৰিজাল্টটো ভালে হ'ল ইয়াত খুব গণ্ডগোল তেনেকুৱা একো পোৱা নাই পিছফুল শান্তিপূৰ্ণে ইলেকশ্যন পতা হৈ গ'ল আজি ডিক্লাৰেশ্যনৰ দিনাখন ৰিজাল্ট ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈ গ'ল আমাৰ বিজেপিয়ে 3টা বিজয় হৈ গ'ল তাৰপিছতে এটা ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছ আৰু দ্বিতীয় আছে ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট কেণ্ডিডেট টাউন কমিটিখনত ফৰ্ম কৰিব এতিয়া আমি বিজেপি যিয়ে নেকি 5টাৰ ভিতৰতে 3টা জিকা হৈছে আমি বিজেপি আশা কৰিছোঁ যদি ইণ্ডিপেণ্ডেণ্টে তেওঁলোকক যদি জইন কৰে বা কিমান দিনৰ ভিতৰত এইটো সময় দিছে কেতিয়া ফৰ্মেলিটি কেতিয়া হ'ব এইটো সিহঁতে অতি সোনকালে ডিক্লেৰেশ্যনটো হ'ব কিন্তু সিহঁতৰ মাজত যেতিয়া আমাক এতিয়ালৈকে খবৰ দিয়া নাই কিন্তু অতি সোনকালে টাউন কমিটি ফৰ্ম কৰিবৰ কাৰণে আমি অলৰেডি সিহঁতক আমি জনাইছোঁ Lapen halapu West Karbi along by Chalang so town committee ki parluang kang long kadu kubai pen ward shock siando la ward shock siang bong pen BJP long pli ASTC long ni lapen independent ilong award along haidun by Chalang so town committee kilik along ke haidun abang pu bang phiat tumlake ward number 1 along ASTC pen Rajeshwar Bay Ward number 2 along Lipson Hanse ASTC Ward number 3 pen BJP pen Chitra Bahadur Newar Ward number 4 along Harsing Rongpar BJP Ward number 5 along Independent pen Kartik Day Ward number 6 along BJP pen Chandra Ronghang na pen Ward number 7 along BJP pen Pradip Terangatup kilik along Chipahaidun ASTC pen arkoni phai Crazy Arni khontai kora pli kangkir kipado ponja long hamren along ta ingtang rak pen kangkir dun kling japan jakong horang chipidun ji pusi arkoni phai Cap Arni KSA la pen Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong 6th Schedule Implementation Committee songthom atum pen pherangkia tumangnu jaipon Bangso kangkira long kadogobe hamren aram atum setame kachirap kachitodun jiaphan kachuning ri padopon jongsi kumarni abangku kangkir ka kroidun de dokok poloti methangsi arpuchi anangji pataki pachini padopon 24 plus organization la pen Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong nitum kethom organization nitum dak chingrum lo la pen labangso puthak ke bangke penab nil tum ke bangji penab bangke ASDC alang tum labangso government ahin ke khamkhe aputhak ke bondun dulo la sila so long nil tum song thom sitame alang tum long cherap chito dun po la pen bangke nil tum pen sitame penaba bangke de central committee pen non ke dam tang ke deng pon la pen ke bangi ke deng pon lang citizenship amendment bill pen chenglok STSC Act la pen clause 8 la pen article 244 ni tum arjiding klui pen ke mang hala nang kapachun on the la hayo ni pen amitum kachi song pado ponji ITPK pen stamina litum chedondon lo laso pena bangsu akam khelong nilitum na chedondon lo nitum dak nitum angton chelang ro pe dak Karbi student association do la 24 plus organization do la nitum dak ITPK Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong la sinitum aholo pena laso along nitum chedondon pame la pena hok litum akemang pini elitum kwan elitum 35 years kichun che laso stame elitum laso akemang aputhak litum laso kham khelong litum ta che dondon pame laka hok pet lagenitum che song bani laka hok litum none frank kitam pon setame kerangi lang stame litum ansisi deng poni penas lason stame litum penap lason sinitum odak litum cherap to dunia lang litum long setame tangke penap hontang kora ti ke bon Karbi Anglong kang ke bon alo nitum penta ASDC asong tumlong mane kachidon dun jia phansi nona por nitum dak press dulo la pen la song bong sitami kopine akati kuk tokok la so ke bonolong nitum kache song bom ma ho chong si kopilone rong ara tum phana akati kuk tokok pulong te methang atum si adai tolo la pen la so kache song bom ma ho chong si kache song along kopine akechok chi mati akelele ason dokok pulong te lake government tumsi adai tu enang po la pen council long te do abang CM tuliam long hang stame amethang ta adai tu enang po Birta bang gila pans kang tan paniklo domi thakme kurang thu